Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye ahejeje gushika mu Burundi avuye mu rugendo rwamushikanye mu gihugu ca Zambia. Muri rusangi urwo rugendo rwari ruri mu vyo guhuza n'ubundi imigenderanire yari isanzwe iri hagati y'ivyo bihugu vyacu bibiri. Murabizi yuko ivyo bihugu igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Zambia bisanzwe bifise ibintu vyinshi bibihuza, haba mu vy'imico n'akaranga, haba mbere no mu bijanye n'indondasi, ibyo no kwita geography, nkuko umubona ikiyaga ca Tanganyika gihuza ivyo bihugu uko ari bibiri. Mbere ugiye kubiraba ugasanga ivyo bihugu bwa bundi ni bihugu bihana imbibe. Mu majambo naho novuga adondoye, urwo rugendo rwari rufise intumbero zitari nke kandi rwashoboye gushaka ibintu bitari bike. Ubwa mbere abo bakuru bacu b'ibihugu uko ari babiri barashoboye kuganira ibintu bisanzwe bigenga cane ivyo bihugu uko ari bibiri gusa, ni kuvuga nk'ibibazo vy'umutekano, ibibazo vy'amahoro, ibibazo vy'iterambere. Ariko kandi barashoboye kuganira n'ibindi bibazo bisanzwe biraba nk'akarere kosi, tuvuge nk'ikibazo c'umutekano n'amahoro mu gihugu duhana urubibe c'intwaro iharanira demokrasi ya Kongo. Hanyuma kandi cane mu bijanye n'akarere, ibibazo bijanye na komesa rya soko rusangi komesa narirya ukwezi kwa gitugutu guhera ku itariki ya 31 igihugu cacu c'u Burundi arico kizoba kiramutswa iryo soko rusangi komesa. Bashoboye kandi kurabira hamwe bijanye n'amasezerano amwamwe hamwe rero n'imyumvikano byo no kwita memorandum. Ayo masezerano akaba cane yoyo yarafatiye ku bijanye n'uburimyi, hamwe ni uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Iyo myumvikano nayo byo no kwita memorandum nayo yaraba ibintu vyinshi, na cane nk'ibijanye n'urudandaza ca mu kiyaga ca Tanganyika, ariko kandi n'ibindi nkuko hana inkozi z'ibibi. Hakaba kandi n'ibindi nk'ivyo gufashanya by'amakaminuza yacu abiri, kaminuza y'u Burundi na kaminuza y'igihugu ca Zambia mu bijanye n'ubumenyi. Hariho kandi n'ivyo kurabira hamwe ivyo gufasha abantu mu vy'imibano, na cane ivyo gukomeza kubungabunga ubuzima bwiza bw'ibibondo n'ibindi. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yarashoboye kandi gutegwa iteka no kuja imbere y'inama nshingamateka y'igihugu ca Zambia arashikiriza ijambo. Ivyo bikaba mu buzima bw'abakuru b'ibihugu baramutsa ibihugu ari ibintu vy'iteka umuntu yo kwishimira, vyabaye ibintu vyiza cane. Nkuko rero asanzwe ari rurangiranwa mu bintu vy'uburimyi n'ubworozi bimaze kumenyekana, yarashoboye kandi gutumigwa nk'umutumire adasanzwe, nk'umutumire w'iteka wihayanishwa rijanye n'ivy'uburimyi n'ubudandaza rigira 96. Muri iyo ntumbero nyene yuko azwi nk'igihangange mu bintu vy'uburimyi n'ubworozi, mbere agiye kuba ahubwo rurangiranwa gose mu ntambara yo kugwanya inzara n'ubukene. Yarashoboye kandi kugenda ikigo c'igihangange, ikigo gikomeye cyane citwa Seed Company, gisanzwe gikora ivyo gukwirakwiza imbuto no kuzicuruza. Ico kigo rero kikaba ari kigo gikomeye cyane, mbere gifise n'ibindi bigo bito gifise n'ayandi masoko mu bihugu 15 vyo muri Afrika. Yarashoboye kandi kubonana n'abarundi basanzwe ba mu gihugu ca Zambia, bakaba baratamvye bariginana, barasoma barasubira, eka biba ibintu bimeze neza cyane. Hanyuma akabirya novuga ntiyagiye imbokoboko muri bwa bumwe busanzwe buranga Barundi, muri wa muvukano, muri kwa kwitaho abantu basanzwe nabo bashikiwe n'ivyago. Yagiye atwaye ingemu y'ibinyantete, nukuvuga murazi yuko igihugu ca Zambia cashikiwe n'uruzuba, hanyuma mwimbo kagenda nabi. Rero muri wa mugenzo mwiza w'abarundi uwo kuvuga bati ko umubanyi ashikiwe nikiza na jewe ejo kirashobora kunshikira, nuko rero yagiye atwaye niyo ngemu. Yamara rero nkuko babivuga bati minwe iryo hinyuranye, mugenzi we nawe amushoboye kumusubiriza mu ndumane, kuko
nawe yamutekereye izo mbuto z'ibigori kandi n'imbuto nyinshi zishobora guterwa ku mahegitari ashika 80. ni ukuvuga yuko abarundi nabo bashobora gutangura kurima izo mbuto z'ibigori. ni imbuto z'ubwoko bubiri kandi zidasanzwe. muri rusangi rero rwari urugendo twese twungukiyemwo, twebwe abarundi nako n'abanyazambiya. ni ukuvuga yuko rwari urugendo rwari rukenewe kandi twibaza yuko ingendo mwe nizo n'ubundi zobandanya kugira ngo ibihugu byose dusanzwe dusaniye imigenderanire bihungukire natwe tuhungukire.